Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yarvtø̀ nø v́mmaq vnatshì we rvtø̀ vní ni wani svng gùng bǿshà. V́mmaq vnatshì rvtø̀ taq mvdø̀ng dvshvt we nø Vkàngpè Yesu Kristu cv̄n lún cún taq 40 ni 40 yaq v́mmaq vnatshì nø mònggv̀n vsvng shvngbe shìwvt mvrà kèní chutchv́nglv́m wulgáng tvrà svng Vpè Gvray svng ang nøt í dø tvnung yà ngà. Satan pè wv̄l taqkèní lutshì lúnlv́m tiqgúng shvngbe vpnúngshì vjú røt nø dvtv̄n yà ngà dang svng dvdvm nø nònggùn lushì dvzv́r we rvtø̀ gø íe. Rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 22 ciq kèní 25 ciq. Vrá a ngí vsvng angcè pè ngà nø dvshàlv́m mvme pv̀n tø̄nshø̀ng nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòí mènàtong nø èshvt bønge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zun lunge a lòe. A ngí shvngbe svng rá a lò we nø ngà mèpvng cv́n mvyǿ we kagǿ ínìgø vdè svng màmvpáshìshaq ni vrv̀m vdè wurgang baqshì taqsórí ngà mèpvng laq cv̀n rá. Kadø íe wani vdè gø̀nshaq shvlutshì mvyǿ we kagǿ ínìgø gø̀nshaq vmvngvme. Iwe ngà dvpvt rvtnø ang gø̀nshaq cǿmkvmshì gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq lún lú ngòe. Vsvng tiq gǿ í nø móng døngtáng shvngbe angò wàv́m lú nò nìgø ang gø̀nshaq vmvngvm mø̀íni dvcǿmshì bø nìnø a ngí mvzv́n gapà lúne ma wae. Tá lú nì we Gvray mòngkà taq Vkàngpè Yesu mèpvng zà nì rìò lvpat svng vrá tiqkvt shvdǿme. Vkàngpè Yesu Kristuí nø nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe kaq svng ang di we wurgáng tvrà taqø dvshàlv́m, rvwìng vhǿmlv́m, mvhøtlv́m nvng shìlv́m vhǿmlv́m dangrì svng shvngøt dvtúe. Yadang nø Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zà nì we rvtø̀ taqø nøngmaqí rí vdu we wurgang tvrà rì íe. Vchak we nø nøngmaq nø Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zà nì we rvcv́ng cèrì íshà rvt ang kaq shóngshì we shóngnøt kùngà vzv̀mí we wurgáng rì svng baq lún ràìe. Tiqkvtkvt nøngmaqí baqì we wurgáng nø nøngmaq shúngshàì rì, nøngmaqí wàì we bv̀nlì rì, nøngmaq a lì we gùrgùr, nøngmaq rvcv̄ngshàì we lvpat taqkèní gø di we íe. Akvt dø í we wurgáng tvrà rì taqkèní yeshìlv́m bǿn mvdaq we íe. Wervt nøngmaq nø Kristu kaq svng shúngshàì we shóngnøt kèní shóngshìlv́m nvng angdè nø angdèò wurgang svng Vkàngpè Yesu Kristu dø shvbóng shvmvtshì taqsórí baqshìlv́m nø gvzà vchak we íe. Pǿì we pèmènvm chvngma yadang svng dvdvm nø nà ngàò wurgáng tvrà nø kadvku dìe ma, kadø cúnshàì nø kadø cv́n dvgø mìe ma, Vkàngpè Yesu Kristuò shóngnøt svng dvtan nø kadø shvkse wáshàìe ma, dvdvm nø angdèò lvpat taqkèní nònggùn lushàì wvng dvshat nø vrashì mvyǿnge. Shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.